Veamos cómo se comporta esto. Niños jugando. Coches. Viento. Claro que sí, cariño. Claro que nos casaremos, mi amor. Yo a ti también, cariño. Te quiero un montón. ¿Nos compraremos la casa del lado de la playa? Sí, que vimos. ¿Y dónde te gustaría pasar la luna de miel? Muy bien, en Francia, ¿eh? Me parece muy bien. Claro que sí, mi amor. Claro que sí. 200 euros bien gastados. Pisadas. Cánticos. No hay sonidos de ningún tipo. Está abandonado. ¿Qué está pasando aquí? He aquí, Satanás Lucifer. Tengo tu presencia en mi cuerpo. Siento cómo estás cerca de mí. Esta es tu presencia. Aquí estás. Yo te invoco y yo te llamo. Sabía yo que aquí estarías.
hay cobertura. Esto es una misa negra. Que hoy se manifiesta dentro de cada uno de nosotros. Gracias a la ciencia. Buenos días. Yo ya me voy. Hoy no hay misa, ¿no? Estaba grabando unos sonidos, pero esto yo lo elimino todo. Sí, ¿vale? No hay problema por eso, ¿eh? A cortar leña hoy, no está el día. Bueno, yo tampoco me quiero meter. Si ya me decía mi madre que no me metiera, que me iba. Que eso es un problema, sí. Mi madre es una santa. Bueno, una santa tampoco. Santo tampoco puede ser. Disculpe, ¿eh? Yo ya me voy, ¿eh? Sonido lo borro, ¿eh? No sé, si desde aquí podemos hablar. Yo ya me voy, ya, ¿vale? Sí, que... Sí, esto tampoco vale tanto.